Dadeer di'ak ba ouvintes no telespetadores hotu, TV hamaluk fali ita-boot sira ho bainaka foun, ho aspetu foun ba ita-nia situasaun ohin loron, liuliu iha programa Fokus. Iha momentu di'ak ida-ne'e ita sei hetan joven di'ak ida ne'ebé durante ne'e hala'o nia prosesu estudu iha rai-liur. Tanba ne'e, brevemente ha'u sei introdús katak Timor-Leste ohin loron, mundu kompetitivu tebetebes ba edukasaun. Tanba nia hola parte mundu konjuntura globál, iha ne'ebé nakloke an atu joven atu see de'it ba eskola iha rai-liur, hodi nune'e mellora koñesimentu iha abilidade, iha kapasidade intelektuál, nune'e fila mai ita-nia país ne'e rasik hodi dezenvolve iha área hotu-hotu ne'ebé ita presiza tebes atu país ida-ne'e bele la'o ba oin ho di'ak liután. Nune'e ita iha ona bainaka, bainaka di'ak ida husi ne'ebé durante ne'e hala'o nia estudu iha Estadus Unidus Amérika, hahú kedas husi ensinu sekundáriu to'o nivel mestradu. Ida-ne'e pertinente tebes ba ita-nia país ne'e, hanesan jerasaun foun ne'ebé oras ne'e prepara ona ne'e maka, deskulpa, irmaun João Mariano Bernardo Saldanha, ne'ebé koñesidu irmaun João, ne'ebé oan husi señór doutór João Saldanha rasik, ne'ebé durante ne'e investe nia oan ba eskola iha Estadus Unidus da Amérika. I to'o ona tempu atu fila mai, hodi kontribui mós ba ita-nia país ne'e, kontribui mós ba família. I ne'e pertinente tebes atu bele rona nia profile, nia prosesu estudu sira tomak, i ne'ebé durante ne'e ba eskola iha Estadus Unidus da Amérika rasik. Nune'e ha'u lori ita-boot sira ba hasee direta ita-nia belun di'ak ida ne'ebé ohin loron ne'e ona. I bom dia, bom dia. Dadeer di'ak ba ita? Di'ak, di'ak, di'ak. Ya, ita-boot di'ak hela? Oh, di'ak hela. TV hakarak hato'o benvindu ba ita-nia prezensa ohin loron ne'e. Obrigadu. Ne'ebé orsida ita sei esplika ita-nia esperiénsia sira durante hahú husi foti ain iha Timor, husi ba eskola ensinu sekundáriu até mestradu ne'e rasik. I ba dala uluk husi ne'e, ha'u mós sei konvida mós ouvintes telespetadores sira atu bele akompaña i balu ne'ebé maka sente simpatia ho entrevista ne'e bele koloka mós pergunta balu, tanba ita-nia joven di'ak ida ne'ebé ho idade produtivu, enerjétiku, to'o ona tempu remata nia estudu iha nivel mestradu nian. Ita-nia sorumutu dahuluk ne'e rasik hakarak husu ba ita, ita-nia prosesu eskola primáriu iha ne'ebé karik? Ha'u uluk, ha'u TK ho SD, ha'u iha Canossa, iha Comoro, Canossa. Canossa, Canossa. Depois mak sestu anu hotu, atu tama fali SMP. Loos. Ne'e mak pai dehan atu prepara ha'u, atu bele ba eskola rai-liur, ha'u-nia inglés bele hela, ha'u ko'alia inglés moos tiha ona. Be problema ne'e. Desde ki'ik, iha uma kostume ko'alia inglés. Sin, tanba pai kan, tanba pai, es uluk kedas, nia eskola iha Estadus Unidus. Estadus Unidus. Foti nia doutoramentu, depois foti nia mestradu iha ne'ebá. Depois nia hanoin hakarak hanesan ne'e, desde ki'ikoan, nia oan na'in-haat hotu, nia hakarak iha uma laran ne'e, ko'alia Tetun, maibé kalau ko'alia ho mãe ho pai, ko'alia inglés. Ko'alia inglés. Ne'e mak to'o agora, ha'u, ne'e para bele treinu ha'u-nia inglés, bele di'ak, bele kompete fali ho ema rai-liur. Tanba ne'e mak to'o agora ne'e, ema hanoin katak ha'u malae, tanba ha'u ko'alia inglés di'ak, maibé depois ha'u-nia Tetun ne'e hanesan logat maka'as. Loos, tanba tinan barak ita iha rai-liur. Sin, sin, sin. Agora, antes tama ba prosesu estudu, ha'u hakarak husu ita-nia família uluk. Ita-boot sira maun-alin na'in hira karik? Ha'u, ami-nia uma laran, ha'u-nia, ami na'in-haat. Mane hira? Mane tolu, ha'u mak oan pertama, oan primeiru. Oan primeiru, ha'u. Depois ha'u-nia alin ida segundu ne'e, ha'u-nia alin feto, naran Verónica Saldanha. Agora nia estuda hela iha Austrália. Iha Austrália. Iha Monash. Foti doutór, foti nia medisina. Medisina. Terus ha'u-nia alin, terus tuirmai fali, ha'u-nia alin Romário, ketiga ne'e mane ida, agora iha, agora nia foin tinan ida ne'e, nia foin hahú fali nia eskola sekundária iha Austrália hotu. Iha Austrália. Iha Melbourne. Ya. Depois ha'u-nia alin ki'ikoan, agora foin 12 anos, be, iha ne'e hela, iha Timor hela. Iha Dili International School. Ya. Foin tama tinan ida ne'e. Ya. Agora, iha sá tinan ita arranka ba iha Estadus Unidus Amérika? Ha'u tinan 2015, 2015. 2015. 15, ya. Sin. Tempu ne'ebá ne'e, ha'u-nia tinan mak 14, 14 tahun. 14 tahun. Tuir loos ne'e, ha'u ho ha'u-nia pai bá, atu bá entrevista de'it, atu haree eskola, bá tour, loos, sira dehan to. Maibé sira dehan, sira-nia fatin iha hela, maibé depois sira haree dehan ha'u-nia transkrip di'ak hotu, husi international school iha ne'e, husi QSI, Quality School International, iha Fatuhada. Ne'e mós iha dehan ó-nia nilai di'ak ona, tanba sistema gampang hela, depois ó-nia, tanba ha'u moris iha Estados Unidos durante ha'u-nia pai nia eskola doutoramentu. Depois sira dehan ne'e visa la presiza, tanba ó kan citizen iha Estados Unidos. Ema sira dehan ami-nia fatin iha. Kalau ó hakarak, ami ne'e nunka hetan ema husi Timor. Ami hakarak loos simu ó, tanba ó husi fatin ne'ebé ami nunka rona. Ami nunka rona. País ki'ikoan liu. Sin. Ya. I husi ne'e, hakarak husu ba ita, ita durante prosesu estudu ne'e ita foti fakuldade saida i departamentu saida karik? Ha'u foti ba universidade, undergrad S1, undergraduate, ha'u foti ekonomia, ekonomia loos. Depois, atu tama fali ba ha'u-nia mestradu, agora ha'u mestradu, ha'u foti, nia títulu mak Masters of Science in Policy Economics. Títulu monografia. La, títulu programa ida, Oh, ya. Ida, Programa ida foti estudu agora ne'e. Iha ne'e, ha'u-nia bachelor's S1 ne'e, ne'e ekonomia, Bachelor's of Arts in Economics, ne'e justru ekonomia loloos. Maibé ha'u mai fali iha ha'u-nia mestradu, ne'e sira dehan Masters of Science, Masters of Science in Policy Economics. Ne'e mak agora ne'e desde undergraduate, desde S1 ne'e, ha'u estuda kedas ekonomia. Entaun, ita-nia baze mai husi ekonomia. Husi mak ekonomia, sin. Ya, tanba saida mak ita hakarak loos hili ekonomia, ita-nia pai hili tiha ona ekonomia, ita, sin, buat kontinua nafatin. Ha'u hili ekonomia tanba ha'u ne'e gosta, ha'u gosta matemátika. Matemátika. Desde uluk kedas, ha'u desde tama, pas tama iha eskola iha US ne'e, ha'u, ha'u-nia fraku loos mak hakerek. Tanba hakerek inglés. Ko'alia bele tiha ona, maibé hakerek paper sira ne'e, ka halo research sira ne'e, ha'u fraku uitoan. Tanba ha'u-nia experience ladún barak. Maibé matemátika desde uluk kedas ha'u ne'e ha'u komprende loos. Maske ha'u hanesan behind uitoan, tanba sistema iha Timor, ba fali iha ne'e, iha US ne'e, oinsá loos. Sira-nia matemátika hanesan boot liu ha'u. Terus ha'u hanesan lambat uitoan, kompara fali hanesan seluk, maibé ha'u sempre hetan nilai di'ak iha matemátika. Maibé ha'u lakohi servisu, estuda matemátika loloos. Tanba hanesan, ba ha'u hanesan haree hanesan todan demais. Iya. Maske ha'u gosta, ha'u komprende, ha'u halo bele nilai di'ak hela, ha'u haree hanesan ba ha'u ne'e loos jalur ne'ebé ha'u hakarak foti. Ema ha'u dehan ekonomia ne'e hanesan, ne'e mós matemátika maka'as. Matemátika barak, maibé, estatístika, sin, sira. Estatístika maka'as, maibé parte seluk mak ha'u gosta loos, mak parte ida di'ak ba, kalau ha'u hakarak mai fali ba Timor atu kontribui. Iya, iya. Ema barak mak hili law ou medisina. Maibé ema la barak mak atu, hanesan ha'u la hili fali ekonomia, ema dehan ekonomia ne'e ha'u pai atu hili. Maibé ha'u mós haree hanesan ha'u gosta atu. La, hanesan ne'e. Karik tanba ita-boot ka iha momentu susar ruma ita-boot nia pai ajuda ou oinsá? Ha'u, la, ne'e, ha'u hakarak mak hakarak duni, hakarak duni. La'ós propoin husi pai. La'ós propoin husi pai. Tanba ha'u haree hanesan pai tuir ne'e, ha'u uluk ne'e, ha'u mós hakarak estuda law, ha'u hakarak estuda legal to, hanesan hakarak sai lawyer. Maibé ha'u-nia haree hanesan, ha'u gosta matemátika. Ha'u gosta, terus topik iha ekonomia ne'e, ha'u haree hanesan importante duni. Para dezenvolvimentu nasaun ida, atu estuda hanesan mak ita nasaun iha Timor ne'e bele sa'e kompete fali ho ema seluk. Hanesan ne'e, ne'e mak ha'u dehan ha'u tuir ekonomia, tanba ha'u-nia interese mak. Interese mak Interese mak ekonomia. I husi ne'e hakarak husu ba ita. Ita remata mestradu ka S2 ne'e rasik ho idade hira? Ha'u komesa mestradu tinan kotuk. Remata tinan kotuk? La, la, foin komesa, tinan kotuk. Oh, foin komesa. Agora, ha'u tama fali ha'u-nia second year. Ano kedua. Depois, ha'u remata ne'e, parese bele remata iha dezembru, ida-ne'e. Tinan ida-ne'e? Tinan, 23 anos. Ne'e, ita target ba 22 anos tenke remata. Ha'u agora 22, maibé outubru ha'u sai kedas, ha'u sai 23. 23 anos. Ema ha'u-nia target ne'e, ba dezembru, 23, ha'u remata ona. Se lae, kalau labele ne'e, ha'u hein to'o, ha'u halo tan, foti tan kelas balun, iha tinan oin, to'o fali maiu, mak ha'u remata tinan ba, sei 23 anos. Maibé target ne'e, 23 anos hotu ona. Ya. Maibé ita iha interese nafatin atu kontinua foti ba doutoramentu? Sin. Maibé ha'u, ha'u-nia hanoin tanba ha'u-nia esperiénsia servisu ladún barak, ha'u hakarak para uitoan, tanba ha'u kan hosi undergraduate S1, ba langsung kedas ba mestradu. Entaun ha'u dehan, ha'u para uitoan, ha'u servisu uluk, iis aat uitoan tiha lai, depois ha'u kalau Pertanian iha, ha'u sei buka tan fali doutoramentu. Ya, ya, ya. I durante ita eskola iha Estadus Unidus Amérika, ita iha tempu estra ruma ba servisu ou lae? Ha'u, durante ha'u-nia undergraduate ne'e, ha'u sai hanesan, sira bolu dehan research assistant. Profesór ida halo nia projetu ida kona-ba estudu kona-ba tópiku ruma nia interese iha universidade. Terus ha'u tama hanesan, ha'u buka dadus, hanesan sira fó, ha'u-nia servisu mak sira selu ha'u atu buka dadus hamutuk ho. Buka dadus. Buka dadus. Ya, ita atu dehan katak ne'e hanesan peskiza ida ou lae? Oinsá? Sin, peskiza dadus hanesan ne'e. Ya, peskiza. Hanesan. I eskola ne'e rasik Estadus Unidus Amérika, eskola naran saida? Ha'u, ha'u-nia undergraduate ne'e, naran ne'e Brandeis University. Ne'e, ya, nia lokál ne'e mak iha Boston, Massachusetts. Be adjacent uitoan hanesan Boston sidade ne'e kan boot to. Be city center Boston ne'e, terus sorin-sorin ne'e sidade barak. Ha'u iha sorin fali hanesan ne'e. I ami rona mós ita-nia esperiénsia katak iha prosesu estudu ita-nia notas ka valór di'ak. Mais ou menus ita-nia maneira estuda oinsá? Ha'u, so, hanesan, maneira estuda ne'e, hanesan profesór fó kedas, fó matéria, ha'u tenke naran prátika de'it. Tanba ekonomia ne'e maka'as matemátika. Loos, loos. Ha'u dekora mós ne'e la han. Ne'e loron ha'u tenke haree ha'u-nia matéria, terus prátika, practice problems, hanesan ne'e. Ya. I hakarak mós husu husi ita-nia esperiénsia rasik, atividade estrakurrikulares ruma iha nivel prosesu estudu. Sin, sin, sin. Ita hola parte atividade saida de'it? Ha'u uluk iha, husi iha eskola sekundária ne'e, ha'u sai, ha'u kompete iha wrestling. Gulat, gulat, hanesan olímpiku sira, wrestling olímpiku sira. Depois ha'u kompete iha ne'ebá, ha'u kompete ho ema seluk ne'e, ha'u mós bele. Hanesan iha Timor, hanesan ha'u Timor, ha'u hakarak reprezenta Timor iha esporte uitoan. Terus iha universidade ne'e, ha'u halimar, ha'u joga rugby iha ne'ebá. Joga rugby, terus ha'u bele sempat sai kapten rugby ba ha'u-nia tim iha, ha'u-nia klube iha ne'e, iha universidade. Klube ne'ebá, ita-boot mak inisiativa. Sin. Maibé ita-nia envolvimentu iha ema nia rain, ema ida ke mesak loos iha ne'ebá. Mais ou menus ita-nia relationship, relasaun di'ak ho sira seluk? Sin, ha'u iha ne'ebá ha'u jarang haree ema Timor. So, uluk ha'u-nia alin-feto mós SMA hamutuk ho ha'u iha ne'ebá, nia mesak mak ha'u haree Timor. Maibé ha'u mós kurang haree ema Timor. Ha'u, depois ha'u-nia kolega barak mak, kalau ha'u hetan ema ida be interese besik hanesan ha'u, ha'u kolega langsung sira. Kolega. Tapi ne'e kan, ita kan, kalau ha'u mesak-mesak iha ne'ebá, ne'e mós loos tanba ne'e, sira ha'u-nia mentál mós tun lalais. Ne'e mós tenke kolega barak. Kalau iha ne'ebá, ita Timor kan hanesan ema ne'e, ita ema Timor kan ne'e sosiál maka'as to. Ita ne'e hanesan grupu maka'as to, ita família boot hotu, ita kolega barak hotu, ita sulu kedas ne'e. Ne'e ne'e. Ita-boot uza ábitu ka toman ida-ne'e husi ne'ebá, ne'ebá? Sin, sin, sin. Ita kan, ha'u ne'e kan ema Timor, kompara fali ema seluk, ita ne'e hanesan hospitable, em inglés, hanesan very polite, very hanesan ne'e. Terus ha'u-nia ábitu hanesan, de'it uluk kedas kan ne'e, ha'u hakarak buka kolega langsung, ne'e para bele, ha'u-nia mentál bele sa'e, ha'u mós iha tenaga atu bele servisu maka'as ba estudu. Ya. I hakarak mós husu, língua hira mak ita-boot entende? Língua hira mak ita-boot komprende? Ha'u só tolu de'it. Tolu, ha'u-nia inglés, depois ha'u-nia Tetun. Ne'e tolu de'it. Ha'u-nia Tetun be, ita-boot bele haree, rona be mangame uitoan, tanba ha'u kan de'it uluk kedas, iha ne'ebá be hanesan to'os uitoan, ha'u ko'alia mós maka'as uitoan. Maibé depois mós ha'u bele mós atu bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Ha'u bele lee, ha'u bele komprende, ha'u bele ko'alia uitoan-uitoan. Be, ha'u-nia só tolu ne'e. Depois, durante eskola ne'e, ha'u aprende mós España, Spanish, depois French uitoan-uitoan. Ha'u bele lee uitoan, ha'u bele lee uitoan. Portugés mós ha'u bele lee uitoan, maibé ha'u ko'alia mós hanesan. Kestaun pronúnsia hotu, não? Hã? Pronúnsia, pronunciation. Sin, sin, sin. Ne'e fraku uitoan. Ha'u bele lee hotu, maibé. Ya. Ita fila husi Estadus Unidus Amérika iha sá tinan karik? Ha'u agora sei eskola ne'ebá, ha'u sei eskola, entaun bá mai ne'e, bá mai, bá mai, bá mai hela. Kalau ne'e kan sira bolu ne'e, sira-nia, agora kan sira bolu ne'e summer time, summer vacation to. Ne'e mak husi, mai iha ne'ebá komesa husi Agostu, depois Maiu ka Juñu, para eskola, feriadu fali. Depois mak baibain ha'u mai fila fali atu, bá mai atu ka bele ajuda pai mãe ka buka servisu fali fatin ka, hanesan, maibé baibain tanba durante tempu, corona ne'e, hanesan sempat mai tanba aviaun la iha. Se mós ne'ebá mai ne'e hanesan difikuldade uitoan. Ya, ita sa'e aviaun dala hira karik? Husi ne'ebá mai ne'e. Husi. Baibain dala rua. Dala rua. Dala tolu. Dala tolu. Mai husi fali, husi Estados Unidos, bá fali fatin iha Middle East, hanesan Dubai ka Doha ne'e, para tiha ne'ebá, bá fali, mai fali Indonézia, terus hein fali loron ida, mai fali Indonézia, mai fali Timor. Ya, esperiénsia la'o mesak. La'o mesak. La'o mesak. Dezde uluk, bastante la'o mesak ona. La'o mesak hela. Ya, i hakarak mós atu husu, ita-nia pai dala ruma fó-hatene ami katak ita-boot fila mai sempre halo servisu sira ajuda nia, sin, iha uma i ajuda mós iha Universidade João Saldanha. Sin, sin. Agora, servisu saida mak ita halo hodi kontribui mós? Ha'u-nian, tanba ha'u esperiénsia ekonomia barak, tiha ida ha'u foin komesa hanorin tutor, sai tutor ba jurusan ne'e naran micro theory ne'e. Micro theory mak hanesan level 2 ba ekonomia, estudu ekonomia ne'e. Ó komesa husi intro, tama na'in-rua, terus tama fali ba jurusan, you go into theory courses, intermediate sira bolu. Ya, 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 ya. Ya. So agora ha'u tutor de'it estudante ne'ebá atu halo micro theory. Ya. I hakarak husu kona-ba ita-nia prosesu aprende rasik iha ne'ebá. Mais ou menos kona-ba finanseiru. Oinsá bele selu propina sira. Buat sira-ne'e hotu ita bele esplika ita-nia esperiénsia. Sin. Atu selu hanesan selu ba eskola, eskola, selu ba hela fatin. Sin. Ha'u ne'e hanesan agradese be ha'u-nia inan-aman bele, ha'u-nia mãe, pai bele ajuda ha'u. Ha'u sira selu eskola, ne'e ha'u naran ba ha'u estudu maka'as de'it. Ha'u-nia servisu, oh ya, dala balu ha'u foti servisu balun, be naran ha'u-nia nilai tenke di'ak, ha'u tama eskola tenke loloos. Ne'e devér boot ida ne'ebé tenke responsabilidade. Depois, kada fulan mãe fó osan uitoan, ne'e mãe fó osan ha'u tenke manage de'it. Tenke halo didi'ak de'it, ne'e para atu selu bele selu uma ka baibain kan, ha'u kan hela uma ne'e, universidade nian, halo selu ketak fali, selu uma hamutuk de'it ho eskola, selu eskola. Ne'e atu dehan katak hanesan koléjiu? Sin. Hanesan koléjiu? Sin, sin, sin. Presis. Koléjiu ne'e. Pois, ita bele dehan montante selu, por ezemplu, para atu timoroan sira balu ne'ebé akompaña ne'e, bele interese, bele bá. Montante orsamentu ne'ebé ita selu kada fulan. Kada fulan? Ne'e depende fatin. Depende fatin. Tanba iha, por ezemplu, iha US ne'e, iha Estados Unidos ne'e, depende fatin ne'e, nia kustu hahán, kustu hela, kustu eskola ne'e, selu oin-oin hotu. Ne'e depende de'it. Kalau iha Massachusetts, iha sidade boot ne'e, nia apartamentu ki'ikoan ida, kos ki'ikoan ida ne'e, nia kustu ne'e bele sa'e to'o 900 dólar hanesan ne'e. Hanesan ga bele, ne'e sidade boot. Ida ki'ik fali ne'e, bele másimu to'o 400 hanesan ne'e. Depende, depende. I husi ne'e, ita bele halo komparasaun uitoan ka lae? Ita-nia haree diferensa entre prosesu edukasaun iha ne'e no mós iha ne'ebá. Sin. Prosesu edukasaun iha ne'e ne'e hanesan nia infraestrutura iha duni. Hanesan ita-nia estrutura atu halo estudante iha duni. Maibé problema ne'e, sira bolu hanesan, ha'u esplika iha inglés, tanba ne'e mosu. So it's because despite the fact that we have a system in place, it's harder to compete with other places that have a lot more history and a lot more funding, either to be able to, so a lot more funding that goes into their schools. And those schools are teaching things that are a much higher level compared to things like material here. For example, if I look at a high schooler in Timor, kompara fali ho ema sekundáriu, iha ne'e, kompara fali ho iha ne'ebá, matéria sekundáriu iha ne'e, kompara fali ne'ebá, ne'e hanesan, ne'e SMP nia matéria hotu. SMP ga ki'ik liu fali. Matemátika hanesan ladún forte, hakerek mós ladún forte. Ita programa iha, los problema iha kurríkulu oinsá? Kurríkulu hanesan, tanba ita tenke komesa husi báziku hotu. Ezatu. Uluk. Ya, we have to look at the most basic, ya. Problema ita-nia fokus demais dekor demais. Maibé aplikasaun ba ita-nia hanorin ne'e seidauk, ladún iha. Sira ne'ebá iha keras. Ya. Iha ki'ikoan ne'e, hakerek kona, aprende hakerek keras, komprende halo estrutura paper ida, hanesan research ida, komprende halo matemátika loloos, prátika hotu de'it. Nunka dekora. Dekora uitoan-uitoan, maibé nia fokus ne'e ba de'it prátika. Ya. Oinsá kualidade edukasaun iha Estadus Unidus Amérika rasik? Tuir ita-boot nia esperiénsia ne'ebé durante ne'ebá aprende iha ne'ebá. Ne'e memang top duni, ne'e di'ak duni. Maibé iha ne'ebá ne'e depende de'it nia daerah. Daerah balun hanesan Ita kan iha ne'e, ita haree hanesan ema US ne'e hanesan riku loos, maibé kompara ho sira iha ne'ebá, ema barak mós kiak. Depende de daerah, depende de fatin ne'e, dala barak nia eskola kualidade ladún di'ak, ka kualidade di'ak, depende de'it. Eskola privadu ne'e memang di'ak hotu. Barak-barak mak sira buka mak eskola katólika. Tanba iha ne'e kan nia presu ladún boot, mas depois nia kualidade ne'e sempre di'ak. Loos. Iha ne'ebá eskola privadu ne'ebé ita-boot bá eskola bá? Sin, sin. Ne'e kan ida kos-kosan lai mai ne'e hanesan koléjiu, dormitóriu ne'e privadu. Privadu hotu. Maibé iha mós sira bolu naran state school, ba ne'e, ba universidade. Universidade ho mestradu ne'e sira bolu naran state school. Ne'e governu fundu hotu. Ho fundu hotu. Wainhira ita fila mai Timor, iha agora daudaun wainhira ita fila mai hanesan pasa féria hanesan ne'e, ita haree oinsá ba situasaun Timor em termos de edukasaun, nune'e mós ho ekonomia rai-laran? Sin. Ha'u hanoin hanesan, baibain ha'u suluh kedas ha'u bá fila mai, fila mai, tinan ida, tinan ida hanesan ne'e, ha'u haree. Sempre, sempre tinan-tinan mai. Maibé durante ha'u-nia undergraduate ne'e, S1 ne'e, ne'e tinan haat ha'u la mai Timor. La mai Timor. Tinan kotuk foin ha'u fila fali mai, tanba ha'u bele sema fali tanba durante ne'e kan semo rasik tanba corona. Depois, ha'u haree hanesan, ha'u mai fali tinan haat tolu hanesan ne'e, sira mai haree, oi. Maske ne'e hanesan la boot, boot la barak ne'ebé buat muda, maibé uitoan-uitoan ita haree, komesa haree mudansa, ita haree mudansa uitoan-uitoan. Ema haree, ita Timor ne'e memang bele mampu duni, maibé ita tenke haree uluk ita-nia estrutura didi'ak, ita bele hasai didi'ak, para ita-nia ema bele moris didi'ak hanesan ema iha rai-liur. Loos, ema iha rai. I oinsá ema nia abitasaun, ema nia hela-fatin sira. Sin, sin, sin. No ema nia prosesu estudu sira ne'ebé maka ita haree husi ne'ebá, ita kompara, ha'u hakarak husu tan dala ida, ita kompara husi nivel primáriu, sekundáriu até ensinu superiór sira. Agora, hanesan ohin ita esplika katak nia diferensa boot. Tanba ita-nia nivel báziku liu, ema nia nivel altu ona. Altu ona, maibé loos báziku demais, maibé problema ne'e estrutura atu hanorin mak tenke hadi'a uitoan tanba dekora maka'as demais, la, prátika ladún iha. Prátika mak importante demais, tanba Loos. Ne'e para sira hatene katak tanba, kalau ita dekora de'it, ita lee de'it, ne'e ita hatene, ne'e nia purpose mak saida. Ita, kalau ita loroloron, ita halo, ita dekora de'it ka matemátika ne'e nia purpose hanesan saida. Kalau ita hanoin ka nia prátika mak ne'e, por ezemplu, ha'u iha ekonomia ne'e, ha'u estuda maka'as mak estatístiku, ho kálkulus, tékniku sira ne'ebá. Ha'u pertama kali ha'u aprende, ha'u dehan, ne'e tanba sá mak ha'u tenke aprende ne'e, ne'e ba ekonomia ne'e hanesan, ekonomia kan hanesan ha'u só haree, maibé tanba sá hanorin ha'u nia aplikasaun hanesan ne'e, ne'e ha'u foin hatene. Oh, hanesan ne'e, ha'u uza kálkulus, ne'e ha'u bele haree situasaun antara nasaun seluk hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Husi nia dadus, ita haree tuir sira-nia dadus hanesan ne'e, ita bele kompara. Ya. Wainhira ita estuda ekonomia rai-liur, ita halo komparasaun uitoan ka lae ita-nia ekonomia rai-laran? Sin, maibé ladún barak. Ladún barak. Ita mós iha Timor ne'e, ita-nia buat, ita ne'e hatene só ita buat ne'ebé ita bele haree ne'e. Loos, loos, loos. Maibé, kalau hakarak hatene loloos situasaun, tanba ita hatene tan iha Timor ne'e, maski ita komesa muda ba oin uitoan, ita komesa di'ak uitoan, ema barak mós iha, ita bolu naran iha inglés ne'e, subsistence level. Subsistence inglés ne'e mak ita bolu kalau bele like selu hanesan, ne'e subsistence mak hanesan kustu loroloron ita bele selu. Loroloron hanesan hahán ita bele kona hotu, bele selu hotu. Maibé ita barak-barak iha Timor ne'e hanesan below, hanesan seidauk to'o subsistence level. Moris hanesan ha'u dehan kiak, maibé hanesan ita ema kiak barak. Loos. Sira barak. Kini, iha liu mós ema kiak mak barak, maibé sira-nia estrutura iha atu bele suporta ema hanesan ne'ebá. Loos. Ho asuransi ka, husi government support, hanesan ne'e, welfare, sira bolu. Ya. Maibé, sin. Maibé ha'u hanoin hanesan, kalau hakarak haree loloos, ida-ne'e, ida ita hatene de'it, oh, ema kiak barak ne'e, ita haree ho matan de'it. Loos. Maibé hakarak haree loloos ne'e, tuir loos ne'e, ita haree tuir dadus husi. Haree tuir dadus, dadus husi peskiza, peskiza, nia wages, income, income sira bolu, hanesan, osan hira mak ema manán, to? Loos. Maibé, ita Timor ne'e, ita-nia dadus ne'e la barak. Loos, dadus la barak. La barak, la barak. Maibé, kalau, depois, importante ba ami, ita atu bele, we have to Ha'u esplika inglés. We have to do a better job at collecting that data in order to figure out the root of the problems within the country. Data is the backbone of a lot of problem solving. Problem solving starts with data. Even though data is not the be all end all, it's not the only thing you need to do. It's important to have that data to ensure that our policies are affecting the right places. Kalau kepada asang, deskulpa, ha'u la hatene kalau maun bele, Ya, ya, ya. Ha'u hanoin katak públiku mós bele entende buat ne'e. I hakarak mós atu ita-boot esplika kona-ba ita-nia mehi rasik. Será que ba futuru, hanesan ekonomista, hanesan jerasaun foun ida ba país ne'e rasik, mehi saida mak ita hakarak ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran? Gitu. Sin. Ha'u hanoin, ha'u hakarak mós hanesan ita bele kompete fali, kalau ema hanoin ema Timor ne'e, hanoin pertama hanesan ne'e. Ha'u kan des uluk ba ne'ebá, ema hanoin, oh, Timor ne'ebé, futuru to'o iha ne'ebé. Ha'u hakarak ne'e, ha'u des uluk hatene, oh, Timor iha ne'e, Sardin leten fali iha ne'e. Ha'u hakarak ne'e hanesan ne'e. Kalau ita bele hasai ita-nia nasaun ba oin forte, ne'e para ema hatene kedas Timor ne'ebé, Timor ne'e, naran Timor ne'e boot kedas. Ne'e ha'u-nia mehi hanesan, maibé ne'e hanesan prosesu boot, ne'e kleur, maibé ne'e mak ha'u foti ekonomia, tanba ha'u hanoin katak komesa husi hasai ekonomia, foin bele mudansa boot hanesan ne'e. Ya. Oinsá ita-nia hanoin no haree kona-ba Timor-Leste oras ne'e daudaun nia envolvimentu iha nivel rejionál sira ne'ebé ita presiza tebes ikus ne'e luta maka'as atu bele hola parte nu'udar membru permanente ba ASEAN. Sin, sin. Ne'e prioridade. Hanesan jerasaun foun, i ita ko'alia kona-ba ekonomia rai-laran, saida de'it mak ita prepara atu bele hola parte ba? Sin. Pontu pertama, ha'u maske ha'u-nia esperiénsia ladún barak, maibé ha'u haree, tanba ha'u estuda maka'as, ha'u haree uitoan-uitoan hatene. Ita-nia, ita loloos ne'e, paling di'ak ne'e mak ha'u esplika inglés tanba. Tanba, so, we have to move towards, ita-nia atu bolu naran low middle income country. We have to move towards that. We have to make sure that there is an emerging middle class. So right now we have an absurd amount of inequality. So to start with competing with other nations, we have to have a strong middle class. Because right now we have a lot of people, we have people with money, we have people with no money. We don't have anyone in the middle. Even though right now there is slowly but surely, in Dili, you're starting to see people come up. For example, like if you see at restaurants or at, for example, like a place like a gym that is a luxury, you see more and more Timorese faces, and where in the past it used to be mostly foreigners, but now people can afford to go and partake in luxuries. So the idea is that first bring up our human capital, bring up living standards in the country, and then also I think a big part also we have to bring up our infrastructure, and part of that is potentially building roads, better public transport, better facilities like electricity or water supply. There's a lot of things that I could go into, but the simple answer is we just need to increase the living standards of the people in Timor. Is the short, sweet answer. Ya. Ne'e luta naruk ida. I hanesan mós ohin ita ko'alia ne'e preparasaun sira ba dezenvolvimentu kapitál sosiál i ekonomia rai-laran bele la'o di'ak liután atu nune'e bele kompete, ita labele dependénsia de'it ba ema nian, maibé oinsá mós ita bele importa mós ita-nian ba rai-liur liu kona-ba produtu sira. I husi ne'e hakarak mós atu husu ba ita, hanesan defeza di'ak país nian ida, jerasaun foun ida, atu ita hotu bele hanoin took ba futuru, liuliu Timor-Leste ohin loron, ne'ebé hanesan ekonomista ha'u hakarak husu ba ita. Ne'ebé ita-nia taxa importasaun ne'e, ita dependénsia maka'as ba importa husi rai-liur. Sin, sin. Foos, até ke bee de'it mós dala ruma ita importa hotu. Sin, sin. Buat báziku sira ita dependénsia ba país viziñu sira. Agora, mehi ba futuru ida di'ak liu oinsá para ita labele hanoin katak ita depende de'it. Sin. But the best, ha'u ko'alia inglés tanba. Yeah. The best way to do that is, obviously, we have to start figuring out a way to produce things on our own. That's a problem because Timor, one, doesn't have a lot of land to do that. So despite the fact that we have many rice farms across, for example, across the country, we still rely heavily on import because we can't our means of production isn't at the point where we can produce things at a pace in which we don't have to entirely depend on outside sources. For example, in the past, a big problem, speaking of rice, a big problem recently has been food prices. Prices of food and rice, for example, have been going up because the US dollar is, well, I won't get into that, that's too complicated, but because import prices and all that stuff are getting more complicated and more expensive. So the idea is to have a combination of both, but right now we're still at a point where we have to just bring up infrastructure. Again, infrastructure, important part of it. Bring that up in order to house a better means of production, better ways to make food for ourselves, better ways to produce, I guess, to drill for petroleum, which is our main thing. Yes. Better farms, fisheries are what the other thing that I really would love to see, like, because we have obviously a beautiful ocean, like a lot of fish and all that stuff. We don't have a structure to house that. So that's, again, being able to get to the point where, with the infrastructure, to be able to house means of production like that would be ideal. But again, because of land restrictions and, like, because of land restrictions, it becomes a little hard, a little messy to think about. But the idea is just, again, infrastructure is the most important part, in my opinion. Yeah. I husi ne'e atu nota mós katak ita-nia observasaun sira másimu tebetebes ba ita-nia rain ida-ne'e. I maibé ohin mós temi kona-ba importing, importasaun, maibé iha importasaun sira-ne'e, iha se ita dependénsia mak beibeik ba importasaun sira-ne'e, iha problema ka lae ba ita-nia orsamentu Estadu? Tanba ita dependénsia maka'as ba fundu minerais de'it. Sin, ne'e loos. So, that is true. Again, like I said earlier, the idea is to get to the point where you don't have to rely on the petroleum demais. Yeah, yes, yes. We're still at a point where it's tough. We can't. Most of our economy is heavily dependent on oil, so we can't just say no. Let's start building other things because we don't have. Again, I keep saying infrastructure because it's the most important thing, but we don't have the capacity in terms of our agricultural goods to be able to entirely replace petroleum. So for now, at middle term, middle run wise, middle term wise, we still have to rely a little bit. But again, infrastructure goes up, living standard goes up, and then we can start building on our better production for ourselves. Yeah. I husi ne'e hakarak husu prinsipalmente ba ita hanesan jerasaun foun, ne'ebé durante ne'e ita-nia pai rasik mós investe ba ita iha ne'e prosesu estudu. Saida mak ita hakarak atu bele mellora halo di'ak liután ba Universidade João Saldanha? Ha'u-nia hakarak ne'e hanesan Universidade João Saldanha University ne'e adopt ona, foti ona sistema US nian. Iya, iya. Tanba sira-nia hakarak mak tuir sira-ne'e tanba nia sistema ne'e hanesan, iha tan ita bele copy, hanesan la'ós copy tuir, ita bele, we can learn from their structure because it exists and it's worked for a long time, right? Opta mós husi curriculum sira. Sin, sin, sin. But my idea is that I want to just tighten up the curriculum. So basically how it works with João Saldanha University is we have 1 year, first year is a foundation year to bring up people's capacity to do English and to do math. But that's all well and good, but what I really want to do is tighten up the curriculum for the different areas of study. So then at some point we can produce people locally that can compete with the people outside. And obviously that takes time, but slowly but surely it will get there. Yeah. Ne'e investe maka'as. Investe maka'as, investe maka'as. Investe maka'as. Ne'e tempu, osan, naran ita-nia ema, ita-nia kapitais umanus bele sa'e mak ne'e. Rekursus umanus. Rekursus umanus, sin. Ya. I maibé oras ne'e daudaun Universidade João Saldanha la'o di'ak hela. La'o hela. I prosesu, ami rona katak prosesu aprendizajen tomak nia hanorin ho língua inglesa hotu kedas. Ya. Husi ne'e hakarak mós husu ita-nia partisipasaun sira liuliu iha prosesu estudu iha rai-liur nian rasik. Saida mak ita hakarak liu husi ne'ebá, atu no ita opta husi ne'ebá, atu mai bele hadi'a di'ak liután liuliu husi universidade, no mós husi ba ita-nia país ne'e rasik. Sin, sin. Ha'u hanoin hanesan, iha US ne'e sin, hanesan hadi'a tiha ona. Ita-nia, ita demais mak dekora demais. Ha'u hakarak, ha'u-nia hanoin hanesan importante liu mak ita, we push ita-nia estudante sira bele prátika maka'as. That's, ne'e, iha aplikasaun ba iha matéria maka'as. Ha'u-nia hanoin hanesan ne'e mak ha'u-nia, it's the only thing I kinda can really think of. To'o hanesan, because again, most of the answers I'm given are very, like, straightforward, very basic, but it doesn't make them any less important, 'cause it's all things that we still somewhat lack. Especially, study habits are a big thing as well in Timor. We have to just keep pushing our students to be able to study a certain way, to be able to digest material and really understand what they're studying. Yeah. For your experience, ba ita-nia experience rasik. Oinsá ita jere tempu ba halimar, ba ransu, no mós ba lee livru sira? Ita bele esplika uitoan, tanba Timor nia kostume barak liu, atu bá de'it lee livru biblioteka mós susar uitoan. Problema ne'e mak ita hasoru hela. Sin. Mais ou menus hanesan maun ida ba alin sira ne'ebé oras ne'e daudaun iha SD hela, ba SMP hela. Buat sira-ne'e esperiénsia aproveita ne'e. Sin, ne'e ita tenke hanorin katak ita-nia labarik sira, ita-nia alin sira tenke maneja imi-nia tempu loloos. Ne'e problema ne'e hanesan memang tempu ne'e barak duni, maibé tempu atu ransu, tempu halo buat oin ne'e barak duni. Loos. Maibé sira mak tenke fó-hatene sira hanesan mak ita bele, tempu ne'e ba ransu, tempu ne'e ba estuda, tempu ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. So, maibé hanesan ha'u-nia hanoin hanesan, ita tenke hanorin de'it ba, hanesan, estuda. Tanba memang universidade, iha universidade, por ezemplu, ne'e, baibain ne'e, loroloron tama duni eskola, maibé loroloron ne'e kelas la la'o hotu. Hanesan dala balu ne'e, hetan kelas dala rua ba matéria ida. Terus, tempu seluk ne'e, aumenta kelas ba ita-nia schedule ne'e, toh? So it all just comes down to just how do you manage your time. You have plenty of time to do so. It's not like you have classes every hour. You just have to make sure, maybe allocate certain points. You study at certain times, you exercise at certain times, you hang out with friends. It's very possible. It's just habits we have to fix. Atu dehan katak investe maka'as tempu ne'e ba prosesu aprende de'it. Seluk husi ne'e limite uitoan loos de'it. Seluk bele limite, maibé nia mós, ba ita-nia mental, ba estadu mental health, nia mós tenke iha. Kalau eskola hela liur ne'e, fokus ne'e tenke tama duni ba eskola, tenke tama duni estuda. Maibé kalau tempu laiha atu halimar, tempu laiha atu ko'alia ho kolega, tempu laiha atu ba desportu, halo sá, halo exercise ruma ne'e, nia mós loloos. Tenke primária, ha'u-nia hanoin hanesan primary, go to focus on your studies, fit time to do studies, but also make sure to take care of yourself in terms of your health first, secondly after that, and then your mental health in terms of talking with your friends, being able to exercise, all that stuff. Maybe, as you said, limit those, but don't limit them too much, because you need that. As people, we need to have adequate amount of times to rest, which is important. So even though you have to focus on studying, you also have to have adequate time to rest in order to be able to study more the following day or the following week, and able to keep on studying at a good rate. Yeah, it's a very different for this country. Ne'e diferensa boot ita-nia país. Memang, diferensa boot, maibé ha'u dehan ohin ne'e. Ita ne'e hanesan, ita maun sira ne'e, tenke hanoin de'it ita-nia alin sira bele hanesan mak ita bele, ita kolega sira ita dehan, estuda hanesan ne'e, kalau I koñesimentu ba língua mós. Sin, sin, sin. Ya. Prontu, husi ne'e hakarak husu ba ita. Wainhira ita fila mai prosesu aprende, férias sira ita-boot pasa mai ne'e. Oinsá sentimentu pai no mãe sira-nian kuandu ita hatudu loloos ita-nia devér hanesan estudante ne'ebé aprende ne'ebá? Mãe no pai hanesan, memang sira hanesan, sira memang bangga duni dehan ha'u bele kompete ho ema iha ne'ebá. Appreciate. Memang appreciate maibé ne'e sira, ne'e within sira-nia expectation hanesan ne'e. Tanba kalau sira bele loke dalan ba ha'u ne'e, ba ha'u ne'e, nia expectation memang ha'u tenke, ha'u bele kompete duni. Expectation, sira dehan iha inglés ne'e. Bele kompete duni ho seluk. Ezatu, ezatu. Sira dehan ne'e ha'u mai matenek, sira, oh, ó mai matenek duni hanesan ne'e, maibé ó tenke hatene duni ne'e, ó-nia prioridade mak hanesan estuda de'it, depois continue sai hanesan humble, bele continue sai, bele hanesan ne'e. Ya, ya, ya. Durante ita-nia prosesu aprende tomak husi ensinu sekundáriu até agora iha mestradu ne'e rasik, dezafiu saida mak ita hasoru? Dezafiu, problema saida mak ita hasoru iha hahú kedas husi ensinu sekundáriu. Sin, até agora. Loos. Problema pertama ne'e ba ha'u ne'e hanesan ita hanoin duni família maka'as. Entaun ha'u kan, ha'u bá ne'e ha'u 14, 14 tahun ha'u sai kedas. Ya, 14 anos. Ya, 14 anos ha'u sai kedas. Problema ne'e, pertama ne'e, ita hanoin uluk mak ba ita-nia família, ba ita-nia kolega, ba ita-nia rai. Ha'u mós loroloron ne'e hanesan ne'e, maski ha'u-nia Tetun agora fraku tiha ona, be ha'u ko'alia hanesan malae tiha ona, maibé ha'u sempre ema Timor. Ha'u hanoin mak mai fali Timor, hakarak hela fali Timor, bele hasoru fali família, ha'u-nia kolega sira ne'e hotu. Maibé ne'e mak pertama mak ne'e, homesick sira bolu. Ne'e periode pertama, be, sesuai mak, kalau ko'alia fali ho eskola, pertama, tanba ita-nia estrutura hanesan lambat uitoan kompara fali seluk ne'e. Ne'e tama langsung, if no matter how smart you are, because our basic elementary school and high school, it's not very strong. We have to, again, we have to tighten up those systems. So then you're going to struggle. When I first went, struggled a lot. My math was, even though I got good grades, I was one level behind American kids. I had to take more classes to catch up. My writing skills, even though I can speak English well, relatively poor compared. I had to work hard to improve those. I can communicate well, I can talk well, but putting things on paper, writing things, following structures is very, very important. And those are things that from as young as maybe elementary school over there, they teach you, they start pushing. But we don't have a system like that that pushes something similar, even though it's in varying levels of quality in the US and other places as well. The backbone of most of their academics is teaching people, students how to do certain things at a young age and then building up on that over and over again. So, two problems ha'u dehan ohin ne'e. Problema difísil na'in-rua ne'e mak, pertama mak ida homesick ne'e. Osan metan ita, we don't have to talk about it. Ita mais sama kan, ema situasaun hotu. Ne'e, ita kalau kompara mate, base level, ana base level ne'e homesick, kalau ne'e nasaun foun, nasaun estranjeiru, ne'e ita la koñese, araska ba ita atu fit in, atu bele cope, sira dehan inglés. Maibé, depois sekundáriu mak, bida boot liu mak ita-nia sistema kurríkulu iha ne'e kan, halo ita lambat uitoan iha, ho kompeta fali ho ema iha ne'ebá. Maibé, for English, not problem. Ba inglés? English not a problem. Ya. Ne'e, ko'alia la problem. Komunika la problem. Maibé, estuda hakerek sira-ne'e, parte kuandu ne'e problema uitoan. Ezatu. I husi ne'e ita to'o ona tempu atu remata tanba ita-nia oras to'o ona. I hakarak husu ba ita atu hato'o hela ita-nia rekomendasaun ba ita-nia alin sira, joven sira, liuliu balu ne'ebé eskola iha rai-laran, hirak seluk be eskola iha rai-liur, la'ós de'it iha Amérika, maibé iha mós iha Austrália, balu iha Singapura, iha Malázia, iha Portugal. Tanba joven barak ikus-ikus ne'e, ho tanba estudu i balu ne'ebé maka família ekonomia forte ba rai-liur. Mais ou menos ita-nia esperiénsia no ita-nia rekomendasaun ruma, atu sira bele to'o mós momentu sira ne'ebé maka ita-boot fila mai hodi kontribui ba ita-nia país ne'e mós. Hari kebiasaan mas nerik. Ne'e buat la barak ida, ne'e. Maneja ita-nia tempu. Atu bele, ha'u kompara kalau alin sira hakarak halimar, hakarak halo, ba dengan ba ransu ka, hanesan. Maibé tempu atu halo tempu ketak loron atu bele estuda uitoan, bele lee uitoan. Lee estuda mós ka, naran lee buat ida, lee língua seluk, lee Tetun, lee naran de'it. Tanba ne'e, ha'u esplika em inglês tu. So if we just do the bare minimum of reading something, of watching something that is in some way educational, doesn't necessarily have to be purely studying. Build those habits up. Habits of managing your time, habits of putting time aside to do things that will probably help you in the future. The other thing also is learn more math. Learn more math is really important. It's really, because even though math, if you want to be a student, even though not all areas of study deal with math, it, one, again, teaches you good habits of studying, and also it's, at some point you might need to know how to calculate things. Like if you're over there, you might need to know how to budget your money, for example, if you're outside of the country and you have a certain amount of money to spend a month. So basically, so at its root, it's just to learn better, to just develop good habits for studying, for living, for talking to other people, for all those things. And then maybe learn another language. Obviously, most people here can speak Tetun and know some Portuguese. But it's important because a lot of people can, if you're going to other places, to be able to communicate with other people. Learning English, for example, that already is a really important part because then you communicate with most of the world. Most of the world speaks English. It's the universal language in a lot of places. So, yeah. Thank you for opportunity. Yes, yes. Obrigadu barak. Dala ida tan obrigadu ba ita-nia tempu ne'ebé mai iha ne'e. Sin, sin. Hodi hato'o buat lubuk ida ita-nia esperiénsia tomak ne'ebé durante ita eskola iha rai-liur até to'o ne'e nivel mestradu. Esperiénsia hirak ne'e la moleer de'it, maibé sai mós lisaun konkretu ba alin sira, ba ita-nia maluk sira ne'ebé oras ne'e daudaun iha rai-liur, balun seluk eskola iha rai-laran, atu labele dezesperadu, ka patah semangat, sin, sin, ba prosesu aprende. Sin, sin. Kontinua nafatin kaderniza an iha abilidade ba língua, ba koñesimentu sira, ba, sin, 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 espesialidade sira. Atu mai hamutuk ita hafutar malu ho kór oioin, husi matenek oioin. Atu ita bele haree ba país ki'ik ne'e, hanesan mós país sira seluk ne'ebé mak ita aprende ba. I nune'e mós ita-nia mensajen ohin mós atu dehan katak hirak seluk ne'ebé mak bá eskola iha rai-liur, keta haluha mai investe ita-nia país, sin, ne'e. Sin. Atu nune'e kontribui, liuliu kona-ba rekursus umanus ne'ebé kualifikadu aas, hodi mai investe iha ne'e, liuliu ajuda mós povu vulneravel sira-nia oan, atu bele mós sai koñesimentu di'ak. Sin, sin. Tanba ita hatene katak mundu ohin loron kompetitivu tebes iha edukasaun. Obrigadu barak ba ita-nia tempu dala ida. Obrigadu, obrigadu, ya. Ya. Obrigadu mós ba ouvintes no telespetadores sira, ita to'o iha konkluzaun ida ne'ebé responde kedas ba ita hotu nia hakarak. Katak loron ida ita mós sei matenek hanesan maun João Saldanha, ne'ebé bá eskola iha Amérika. La'ós sai hanesan nia, maibé pelumenus ita mós bele mós ajuda ita-nia an, iha koñesimentu di'ak, iha abilidade sira, atu nune'e ita bele hadi'a saida mak ita presiza ho ita-nia koñesimentu di'ak ba país ne'e rasik, atu nune'e ita hotu kontribui hanesan jerasaun foun ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Dala ida tan obrigadu ba ita hotu nia akompañamentu, ba inan-aman sira toma mós atensaun ba oan sira iha prosesu aprende. Ikus husi ne'e, Televizaun Edukasaun hakarak agradese ba sponsor, maka Timor Plaza, i husi programa Fokus, ha'u Victor da Costa Alves, ho ekipa sira servisu programa ne'e rasik. Hato'o obrigadu wa'in i adeus. Obrigadu.